chévere. Han celebrado, Qué lindos. amén, lo que es esta celebración. ¿Ha celebrado la celebración? De su matrimonio por la ley. Nos alegra. Para decirles ¡Ay! a todos esos hombres que ¿Qué? ahora que la mujer ha bajado y ya no se ve como una guitarra y ha perdido el físico, el atractivo, Ay, Dios. ahora quieren dejarla. Sinvergüenzas. Como tan gordita como una nevera. Ahora ellos lo que quieren agarrar y mandarla adelante con sus 4 muchachos. Sí, sinvergüenzas. Y ellos atrás como un Jackie Chan. ¿Cómo un Jackie Chan? Entonces tengo para decirles ¿Jackie Chan? ¿Qué tiene que ver? abraza tu nevera. Si ¡Abraza tu nevera!